Terço da Misericórdia em latim. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libra-nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem Celi et Terrae, et Iesum Christum Filium Eius Unicum Dominum Nostrum, qui conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontius Pilato, crucifixus mortus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad celos, sed ecta dexeram de Patris omnipotentis, inde venturus est iudicari vivus et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Carnis, Resurrectionem Vita Eterna. Amen. Santa Faustina, ora pro nobis. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilecti fili nostri, Domini nostri, Iesu Christi, in expiationem pro peccatis nostri et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Santa Faustina, ora pro nobis. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilecti fili nostri, Domini nostri, Iesu Christi, in expiationem pro peccatis nostri et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Santa Faustina, ora pro nobis. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilecti fili nostri,
Domini nostri, Jesu Christi, in expiationem pro peccatis nostri et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Santa Faustina, ora pro nobis. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilecti fili nostri, Domini nostri, Jesu Christi, in expiationem pro peccatis nostri et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Santa Faustina, ora pro nobis. Pater Eterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilecti fili nostri, Domini nostri, Jesu Christi, in expiationem pro peccatis nostri et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Santa Faustina, ora pro nobis. Sancte Deus, potens Deus, immortales Deus, miserere nobis et totius mundi. Sancte Deus, potens Deus, immortales Deus, miserere nobis et totius mundi. Sancte Deus, potens Deus, immortales Deus, miserere nobis et totius mundi. O sanguis et aqua, quae de cordi Jesu scaturiti, fons misericordiae pro nobis,
in te confido. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.